Soy Pintomate, el gato de Amarilla. A veces no sé si soy tomate o gato. En todo caso, a veces pienso que soy un gato al que le gustan los tomates. O un tomate con cara de gato. O algo así. Hablo en presente porque, para nosotros los gatos, el pasado no existe. O bueno, sí existe. Lo que pasa es que lo ignoramos. En cuanto al futuro, pensamos que es pura y física mierda. Solo existe el presente. Y punto. Mi lógica es vagabundear por los techos y decir tri, tri, tri. Soy el dueño de mi pequeña soledad alquilada. Es sentir la lluvia en mi rostro. Es ser la lluvia. Ser la desolación. Ser el viento nocturno. Ser la contaminación. Ser las 9 de la noche. Un árbol. Un pez. El humo azul de un cigarrillo. Ser el olor de esas mujeres que vienen a los bares y le dicen a uno, ¿vamos o no vamos? Ser su boca, ser sus dientes, ser sus nalgas, ser sus manos. ¿Vamos o no vamos? Me gustan esos días delgados que pasan como por debajo de la luz de la tarde. Como por debajo de la cerveza. Como por debajo de Dios. Días en que todo el mundo lleva una sonrisa en la cara. Y le dicen a uno, no te conozco, pero me caes bien. Todo bien, claro. Me gusta sentir ese mareo del brandy. Ese mareo que quema por dentro a esta hora, cuando todo parece normal, cuando todo el mundo se dirige al trabajo. Cuando todos piensan cosas correctas. Me gusta el olor al vodka con las flores. Me gusta ese olor de las mañanas, cuando Amarilla llega de una fiesta llena de olores y humos y me dice, hola, Finch. Y yo me digo, mierda, esta mañana sí es cosa seria. Nunca come, nunca duerme, nunca descansa. Qué vaina tan jodida. Claro que a veces me desespera cuando llega con la noche entre sus manos, con la desesperación en su boca. Entonces se sienta en el sofá y me tira un poco de ceniza de cigarrillo en el pelo. Qué vaina tan jodida. Comienza a cantar una canción triste. Algo así como, I wanna tree. Como para soportar la mañana. O para terminar de joderla. Tree, tree, tree. Es
Estoy envenenado. Por la noche. Por el cielo. Mentira. ¡Mentira! Estoy envenenado por amarilla en la noche. Por amarilla en el cielo. Por ese olor amarilla que se haya diseminado por todas partes. La noche huele amarilla. Veo a los árboles. Y el ruido de las hojas me dice: oye, gato marica, pon atención que te habla amarilla. Y es que a veces no sé si soy hombre, tomate o gato. Hablen presente porque para nosotros los mierda. La noche está demente. Las luces de la ciudad son pequeños ojos rotos, locos y alucinados que nos vigilan. Huele a café negro derramado cerca de la ventana. Ah, miremos las palomas mientras tomamos whisky. A qué triste está la noche, negra. ¿Espuma? Negra. O si yo... ¡Ah! ¡Aléjame las aves negras que vuelan por en medio de mis sueños! Diamante loco de la noche. La noche. El sudor. La muerte. La lluvia. Me acaricia la cabeza suavemente, como si mis sueños fueran copos de algodón, como si fueran reales. Dentro de mi cuerpo, una mano caliente, invisible, escarba y saca manojos de luz y de silencio. Entonces, me dan ganas de ser nube. Ganas de estar allá, arriba, en ese cielo azul, con los ojos cerrados, pensando
en ti, en tu forma de decir mi nombre.